Oveja. Animales domesticados. Las ovejas, ovisaries, son animales domésticos que han sido criados por los humanos durante miles de años para obtener lana, carne y leche. Se cree que fueron uno de los primeros animales en ser domesticados por el ser humano, hace unos 10.000 años. Diversidad de razas. Existen muchas razas diferentes de ovejas en todo el mundo, cada una con sus propias características distintivas. Algunas razas son criadas específicamente por su lana, como la oveja merina, mientras que otras son valoradas por su carne o su habilidad para adaptarse a diferentes condiciones climáticas. Producción de lana. Las ovejas son conocidas por su lana, que es una fibra natural ampliamente utilizada en la industria textil. La lana de oveja es cálida, suave y resistente, lo que la hace ideal para la fabricación de prendas de vestir, mantas, alfombras y otros productos textiles. Manada social. Las ovejas son animales sociales que prefieren vivir en grupos. Se sienten más seguras y cómodas cuando están rodeadas de otras ovejas y tienden a seguir a un líder dentro de la manada. Esta estructura social ayuda a protegerlas de los depredadores y a mantenerlas unidas mientras se desplazan en busca de alimento. Hábitos de pastoreo. Las ovejas son rumiantes y tienen un sistema digestivo especializado que les permite digerir hierba y otros alimentos fibrosos. Pasan la mayor parte del día pastando y masticando el cud, una masa de comida parcialmente digerida que regurgitan de su estómago para masticar nuevamente. Instinto de rebaño. Las ovejas tienen un fuerte instinto de rebaño y tienden a seguir al líder de la manada. Esto puede hacer que sean susceptibles a seguir a otras ovejas incluso si eso las lleva a situaciones peligrosas, como caer por un precipicio o entrar en terrenos peligrosos. Ciclo de reproducción. Las ovejas son poliéstricas estacionales, lo que significa que tienen ciclos de reproducción que están influenciados por la duración del día y la estación del año. La mayoría de las ovejas dan a luz una vez al año, generalmente en la primavera, después de un periodo de gestación de aproximadamente 5 meses.